Óli, sigur í Áskari kvöld. Hvað er að skapa þetta fyrir þínu menn? Vörnin. Bara við erum búin að spila frábær vörn í þessari seríu og hérna enn aftur erum við bara að skapa þetta með vörn. Sóknina er örlítið betri en hún hefur verið í fyrsta tveinleikjum. Og hérna, og við gerum bara þessu þyrftum í kvöld. Og hérna, við voruð að fá talsveist allavega í mínútum talið, meira framlega frá bekknum heldurinn í síðasta leik. Hvað, hérna, hver var skipunum fyrir? Hérna, þjálfurinn ákveði bara að taka fleiri menn á bekknum sem er bara að besta mál. Var það ekki pínu nauðsynlegt fyrir ykkur að? Jú, ég held það. Það er bara, þeir eru að gefa okkur svo mikið kraft á bekknum, hjálpa byrjunarliðsmönnum að fá auka mínútur á bekknum til að spila sig. Og ég held að það hefur sést svolítið í lok fjórðarleiknum. Þeir eru komið þvílengar kraft í þessi strákar. Þeir eru alveg roðið að vera hann. Sér það eins og svona ykkar leiki maður Haukur Helgi. Hann er að spila 40 mínútur í síðasta leik en undir 30 í þessum. Já, ég meina, þú veist, það sýnir breiddina hjá okkur. Við getum leyft okkur að hvíla okkar besta mann á Íslandi hérna og þú láta hann spila undir 30 mínútur. Það er bara, það sýnir breiddina. Þessi sería virðist vinnast á útivelli. Ætlar hún að halda áfram að vera þannig? Nei, við ætlum að klára þetta heima. Ætlar að klára þetta heima? Það er á reyn. Já. Það er bara þannig. Hvað þurfum við að gera til þess að... Bara spila sum vörn og hérna... Og þú veist, mér finnst þessi serie búin að vera svolítið mikið það að ná þessu 50-50 boltum, ná frákastum og hérna, og vera svona hver berst meira fyrir lífinu sinni í seríinni. Og það er nákvæmlega sem við gerum í kvöld og það er nákvæmlega sem við ætlum að gera á hérna þriðdaginn. Næsta.